Udah telanjur pesen. Terus gimana dong? Yaudah deh. Kenapa? Acara kantor dibatalin. Pesenannya juga harus dibatalin. Terus? Masalahnya aku udah jamin pasti jadi sama Bu Mae. Terus gimana dong ngomongnya sama Bu Mae? Tolong catet ya, Yui. Iya, Mak. Beli telur 3 kilo. Terus kelapa 3 butir. Telur 3 kilo, kelapa 3 butir. Iya, Mbak. Terus soda kue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emak. Waalaikumsalam. Bentar ya. Yang nganter udah, sampai sini aja. Kagak boleh masuk ke dalam. Bang Yanto, Kak Cimot, Laras minta tolong lagi ya. Bawain meja komputer yang tadi di rumah. Nanti biar Laras yang masukin ke dalam. Yaudah, Neng, yuk. Makasih ya. Enak juga, Ji, kuehnya. Cuman rasanya ada yang aneh, Ji. Namanya juga kue lebaran, Di. Masa Allah, Ji. Ini teh kue lebaran atuh sudah kadaluarsa, Ji. Enak aja, baru juga berapa hari. Assalamualaikum. Salam. Salam. Pusing gua. Belum juga ada yang nanya. Biarin aja, gua mau cerita. Lu Beh, pusing kenapa? Sekarang makin banyak saingan gua, Di. Sodik punya kontrakan, si Munawar juga. Lah, sekarang si Mae. Ulu emak juga, Beh. Iya. Apaan tuh? Ini, Rod, tulisan. Di sini ada kontrakan. Pasang di mana lo? Pasang di mana? Di rumah gua lah, masa di rumah lu? Mas Pur beneran gak mau? Enggak. Enak loh. Enggak. Aku yang traktir. Soto daging 1. Im, kagak usah pakai di sini. Emang orang kagak tahu kontrakan lo? Betul, Beh. Iya, ya. Coret dong nih. Saya kira juga, Beh, nggak usah pakai tulisan baru atuh. Iya, iya. Bener kata lu, Di. Im, kagak usah pakai kosong. Namanya juga kontrakan. Kalau ditawarin ya pasti kosong. Berat lagi dong nih. Sepertinya, Beh, nggak usah ada tulisan ada. Itu juga harus dicoret. Kagak usah pakai kontrakan, Im. Kan lu kagak jual. Erot, kalau kagak ada tulisan kontrakan, masa tulisannya cuman hubungi sama nomor telepon gua? Apa-apaan itu? Lu berdua dah aja. Gua kira bantuin gua, nyusahin gua lu ah. Marah Babe mah. Kamu sih maksa. Jadinya gue mau. Mas, hitam. Gue. Sotonya. Ya begini. Karena gue suka makan kecap, makanya gue kelihatan manis. Mas Pur udah lama jadi tukang ojek? Udah dong. Ya sebenarnya gue sih hobi aja. Maksudnya? Ya gue ngojek itu bukan karena gue nggak bisa nyari kerjaan lain, tapi karena emang kebetulan gue hobi naik motor. Istilah kata, hobi yang dibayar. Manis sotonya. Mau kemana, Beh? Gua mau ke kontrakan gua. Kontrakan yang mana? Yang Bekasi Laras. Itu kan deket, Beh. Kenapa pakai ojek? Siapa yang mau pakai ojek? Ya terus kenapa tuh Babe nyetopin saya? Gua mau minta tolong sama lu. Kalau ada orang nyari kontrakan, bilang kontrakan gua ada yang kosong. Siap, Beh. Tapi ada komisinya kan buat saya? Lu kagak mau nolong gua? Mau atuh, Beh. Kerja belon kok masa komisi aja. Berangkat. Belum, Beh. Berangkat. Allah. Masya Allah. Lihat-lihat ngapa? Maaf, Beh. Maaf lu. Nggak ngeliat. Nggak lihat, mata lu nggak lihat. Apaan tuh, Beh? Tulisan. Di sini ada kontrakan. Kok coret-coretan gitu, Beh? Jelek banget. Barangan aja lu ya kalau ngomong. Kenapa, Beh? Iya bener jelek. Kayak muka lu. Lu tahu si Lara sudah pindah ke rumah mertua lu? Iya. Lu tahu mertua lu nerima kosan? Iya. Si Mai itu istilahnya masih mertua lu apa bekas mertua lu ya? Salam. Iya, gue didiemin aja. Kagak diorangin. Halo? Hah? Apaan? Dibatalin? Udah telanjur pesen. Terus gimana dong? Yaudah deh. Kenapa? Acara kantor dibatalin, pesenannya juga harus dibatalin. Terus? Masalahnya aku udah jamin pasti jadi sama Bu Mae. Terus gimana dong ngomongnya sama Bu Mae? No, Det. Gue denger-denger di kampung lagi gembar-gembor. Kata si Tini, Bang Ojak lagi deket sama Mbak Ratna. Ah, jangan bikin gosip lo. Gue bukan ngegosip, cuma nanya. Kan Pak tadi belum lama meninggal ya? Man, kagak baik omongin orang. Tahu sih lu, Man. Heh, ngomongin orang itu nggak penting. Yang penting adalah urusin pernikahan situ. Yeah. Tahu lu. Nah, kalau situ masih penasaran, tanya langsung aja sama orangnya. Tanya, Man. Jak, si Kasman mau nanya nuh. Nanya apaan? Nah, apa sih lu bertiga? Ya, Mas Pur ya. Tolongin Santi. Iya, tenang aja. Nanti biar gue yang ngomong ke emak. Benar. Benar. Mas Pur baik banget sih. Gak usah berlebihan. Pelan dong, Bang. Iya, ini udah pelan banget.